Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 10 tlawngkai ni nga zing ahcun Bamaw Airport KIA in an la thei zo. Shuibu peng Palaingphyu khua ihsi Rapok SAC operation an rak kap ih mi panga thi in an tlansia. Chauhci peng ih SAC ralkap thar pahnih mipi lamah an let aw. Salin khuapi ih zung pawl SAC in khar in ca poimawh pawl Magui ah an thiar rero. Khualal telin Pyusawṭhi hotu Suicia le a ho pawl mipi ralkap in an kap that. SAC in mipi lo ram neh lon in helicopter ṭumhmun an tuah. US in Mytel company hremnak an pe. January ni 10 SAC zualko board. Thailand ram motor accident ah Myanmar mi pakhat thi, pahnih hriamtuar. California kangmei ah mi panga an thi zo, mi 180,000 an tlanter. US dollar billion 10 hu vutcam ah an cang ti thuthang pawl kan run than ding. Bamaw Airport KIA in an la thei zo. Kachin Independence Army, KIA le an alliance ṭangrual in Bamaw khuapi lak operation cu ni ziangmawzat an fehpi rero ih January ni 9 ni ahcun Bamaw vanzam ṭumhmun ih bukhuar SAC ralkap pawl cu an hnawh ṭhek thluh thei, tiah Kachin thuthang hram cun a rel. Bamaw vanzam ṭumhmun an lak thu lungawi aipuang ih puangzar in KIA thawi raldo tlang tlawngta pawl kom a simi ABSDF pawl cun a hmun ih nehnak an lawm lai zuk le video pawl an run pho lang. Bamaw khuapi lak operation ah hin ABSDF le KPDF pawl thawi an do tlang thu KIA thuthang hram cun a rel. KIA thulut suak ṭuanvo latu Colonel Nawbu cun January ni 8 ni ah khan Bamaw khuapi sung an luh ngah thei zo thu le SAC battalion pawl an pel rero lai thu a rel. SAC lamṭang ih phuahlautu pawl rori hman in Telegram channel ah Bamaw vanzam ṭumhmun cu ralkut ah a tla zo. Sakakha hnaset titi bunker hrekkhat khal an pop zo ruangah Sakakha hotu lu bik hman a tlansia zo, tiah an ngan. Bamaw khuapi ih Khalaya 49 battalion cu kan la fel zo, tiah ṭangrual ralkap ih ṭathmu pakhat in social media a run thlah. KIA hin Bamaw le Mansi peng zate la dingin 2024 December ni 4 ihsin operation an rak thok ih thlakhat a luan hnu deuh January ni 6 ni ah thathar in an nor sal ih January ni 8 zingah Mansi khuapi SAC ralkap hmun thum an lak fel hnuah tu hi Bamaw khuapi khal an nau neh cuahco a si. Shuibu peng Palaing Pyusawṭhi khua ih Rapok SAC operation an rak kap ih panga thi in an tlansia. Sagaing ramṭhen Shuibu peng sung ih Palaing Pyusawṭhi khua ihsi Rapok SAC operation kawlam cu Palaing Pakapha Hliatsit Mungdaing Piauhcia Ṭatphuai, Yanji Aung Pakapha, Takhinci Pakapha le 9 PDF pawl ṭangrual in an rak nam ih SAC lam panga an thi, tiah Hliatsit Mungdaing Piauhcia Ṭatphuai, Palaing Pakapha ih an hotu Bu Ṭhun Ngiu cun a rel. SAC ralkap pakua le Pyusawṭhi Kawmaw ralkap 60 rual cu December ni 8 simlam nazi 4 hrawngah khan Palaing khuahnar an ra suah fangah mipi ralkap in an rak nam ih minit 20 sung hrawng an kah awk hnuah SAC lam panga an thi ih operation kawlam ṭio thluh in an rualpi ruak pawl an hnuk cai ih khuasung lamah an tlansia, tiah thei a si. Chauhji peng ih SAC ralkap thar pahnih mipi lamah an let aw. Bagu ramṭhen Chauhci peng Khalaya 288 ih ralkap training suak thar pahnih cu an hriamhrei thawn mipi lam ih an leh awk ruangah sunloihnak sumfai ting 10 veve an dong, tiah KNU Central cun thu an suah. KNLA Battalion 9 kut ih ra pe aw Khalaya 288 ih SAC ralkap pahnih hi hranhram ih ralkap lut ding ih an kaihmi an si ih training an ṭhehnak thlakhat hrawng vial a rei lai. Kum 25 mi Chaw Min U hin MA1 meithal zun khat, kum 24 mi Mi Min Zaw in MA3 meithal zun khat tiin an run tlansuahpi ti KNLA cun lungawi sopar te cohlang in sunloihnak sumfai ting 10 veve an kut sungah an hlan a si. Tuihrawng hi SAC in ralkap hranhram ih laknak dan hmang ih mino pawl a phunphun ih an kaih rero ih thla thum vial training luklak ih an pek hnuah ralram ah an kuat rero a si. Mailung puak suak si lo ih hranhram ih thahrum hmang ih an kaihmi mino pawl hnenah dictator SAC kut hnuai ih siapi ruah tuar ih tuar tluk tlo men le nunnak hlan men loin mah le naivai ramhrin miphun dothlengtu pawl kom pehtlaih ih pe aw cio dingah KNU cun sawmnak an nei cia a si. Salin khuapi ih zung pawl SAC in khar in ca poimawh pawl Magui ah an thiar rero. Magui ramṭhen Salin khuapi cu dothlengtu pawl ih an luhhnawh cuahco ruangah khuapi sung zung zaten SAC in an khar thluh ih ca poimawh pawl Magui ah an thiar rero, tiah tualsungmi pawl le dothlengtu pawl in an rel. January ni 5 ni ah khan Salin le Sinphiu Cun karlak zinpi ah Salin peng PDF in mipi veivak an rak check ih SAC in an rak kah ruangah SAC lam pahnih an thi. Cuti an kah awk ih thaisun ihsin SAC in Salin khuapi sung ih zung zate cu an kharter thluh ih ca poimawh an thiar thok. Cun nan CDM acozah hnaṭuan pawl khal kah awknak a suah pang phangah tlan dingin an timtuah thluh zo ih mipi ralkap lam cun boruak umtu dan a caan khel in mipi hnen ih an sim than ding ruangah an thusuah rak ngaicang dingah an cah. Khualal telin Pyusawṭhi hotu Sui Cia le a ho pawl mipi ralkap in an kap that. Sagaing khuapi sungih talpolok hminthang Pyusawṭhi hotu Sui Cia le a ho pawl mi pasarih cu mipi ralkap in an that ih meithal zunruk an kut sung ihsin an lonsak, tiah Unicorn Guerrilla Force ih an hotu in a rel. Thil thlen dan cu January ni 7 ni thimhmul hmuk hrawngah khan Sagaing peng Mingun ihsi mawtaw pahnih ih ra tlung Muza Venglal le Pyusawṭhi hotu Sui Cia te pawl kom cu Sagaing le Mingun karlak Letpan khuahnar an thlen fangah Road to Mandalay sungtel pawl le Pitu a sikhan ṭat phuaih kom aw in an rak kap ih kum 33 mi Pyusawṭhi hotu Sui Cia asilole Caw Myo Htun te nupa telin mi pasarih an thi ih pahnih an tlansuak. An kut sungin G3 meithal zunruk le ralthuam dang pawl an long ngah. Sagaing ihsi Mingun ih an milai pawl ei in va phurh le milai thleng aw ih an fehnak ihsin an ra tlun lam kan rak bawh ih kan kap. Pasarih an thi ih pakhat cu kan thlah sal. Mawtaw sungah nauhak tuallengte pahnih khal an rak tel. Vanṭhat ah cuih nauhak pahnih cu cerek ih hnawtnak men hringfang pem an nei. Cuih nauhak pahnih kan zaangfah ruangah an milai pakhat khal zuah in kan thlahnak a si. Cupa cu meithal a keng lo, mawtaw ihsi dawpi tlansuak pakhat khal a um. Mawtaw pakhat cu kan ur ih a dang pakhat cu kan tan, tiah Unicorn Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu cun a rel. An mithiruak pawl cu SAC in a zanzan in mawtaw in an ra thiar ih mawtaw pakhat le Letpan khua ih inn hnih an ur ta. Pyusawṭhi pawl ih ruak cu January ni 8 ni ah an vui tiah thei a si. Cun Pyusawṭhi hotu Sui Cia le a ho pawl an thianfai zawng ah hin Letpan khualal khal an kap that cih ve. SAC lam cun kutrulhnak ah tiin January ni 8 zinglam nazi 11 hrawngah Letpan khua cu pukpi in an run kap ih khuasungmi pakhat nunnak a liam. Pyusawṭhi hotupa an vui ngah in khuapum in kan ur ding tiih hro an suan ruangah Letpan khuasen in sahimnak hrangah an tlan thluh tiah thei a si. Hi ṭum ih an thahmi Pyusawṭhi hotu Sui Cia le a ho pawl hi Sagaing khuapi sungah vok lal len in mino an kai, sumpai an khong ih mipi harsatnak an pe ringring. Curuangah tuvek ih an thianfaisak cu mipi an hna dai zet tiah an rel. SAC in mipi lo ram neh lon in helicopter ṭumhmun an tuah. Irrawaddy ramṭhen Jungpyaw peng Mayanyu khua ih mipi lo ram ekah 9 cu neh lon ih laksak in SAC in helicopter ṭumhmun ding an tuah ih khuasung mipi inn 200 khal hranhram in an hnawh tiah thei a si. January ni 8 ni ah khan ralkap mawtaw pathum in ralkap rual an ra thleng ih helicopter ṭumhmun North Saling in an tuah thok tiah tualsung mipi pawl in an rel. Helicopter ṭumhmun tuahnak ah tiin mipi lo ram ekah 9 neh lon in inn laksak. Inn 200 khal thahrum hmangin inn hnawh. Karen khua a si ruang khalah a si deuh. Tu hi thantar sen tete an phun ferfer ih mansa hliphlap in an ṭuan thok, tiah khuasungmi pakhat cun a rel. Nikum kum cem zawng khalah Yici ih Pukpi Battalion 344nak kiangah peng khat vuak vanzam ṭumhmun pakhat cakkhai takin an tuah tlungtlang ih AA in Guah le Irrawaddy ri road Bida check gate an lak hnu ihsin SAC hin thinphang in tim an tuah cih ti cu a lang. US in Mytel Company hremnak an pe. American ram ih cetlam le kilhimnak lam department BIS cun Export Administration Regulation, EAR, dan an remṭhat veten Myanmar ram SAC neihmi Mytel Company, China Company 11 le Pakistan Company pakhat an zate komin company 13 cu US rampi ih ramleng pehtlaihnak le sumtuahnak dan kalh ih retin hremnak an pe, tiah US sumdawnnak tlangbawi zung cun thu an suah. Mytel Company hin SAC sumpai ih an sawmdawl ringring hleiah thlingthlaknak lam ih an bawm ruangah tuvek ih sanction hremnak an peknak san a si, tiah US cun a rel. Myanmar ram pehtlaihnak lam kaitu pakhat a simi Mytel Company bawmnak in SAC hin rammi bulpak cio le pawlkom pawl thuhla dengkawr a zingzoi ih milai covo an palbet a si, tiah a rel. Mytel Company ah hin an share ih zatek 23 cu bulpak company ta a si ih, zatek 28 cu SAC in kutdung let ih an vulhmi Myanmar Sipuayi Corporation, MEC, kuthnuai Star High Company in an control a si. Justice for Myanmar pawlkom khal in Mytel Company hin SAC ih sualbuarnak hi tha a rak pe, tiah an rel. US, British, EU, Australia, Canada le New Zealand khal in SAC thawi pehpar milai 161, pawlkom le company 75 cu hremnak an pe, tiah Justice for Myanmar in 2024 February ni 5 ni ah khan an rak phuang zo. Tuih caan ahcun January ni 10 ni SAC zualko bawt kan run than ding. Bagu ramṭhen Chauhci peng ah mi 10, culakih pahnih cu anmah tein mipi lamah an let aw. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah pariat, Sagaing ramṭhen Suibu peng ah panga, Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah pathum, Sagaing ramṭhen Taze peng ah pakhat, Magui ramṭhen Pakhoku peng ah pali, Mandalay ramṭhen Naduci peng ah pakhat nungdam in an kai, an zatein 32 an si. Thailand ram motor accident ah Myanmar mi pakhat a thi. January ni 8 zingvang hlan ah khan Thailand ram Sangkhlaburi district ah hnuaizin ih feh mi 30 phurtu truck motor pahnih cu an cang sual ih Myanmar nu pakhat thi in mipa pahnih khal na zetin an tuahmawh aw tiah thei a si. Zanṭim hnu hrawngah an cang sual ih Myanmar nu pakhat cu a hmun ah a thi. Mipa pahnih khal besia zet ih an tuahmawh awk ruangah runsuaktu pawl le Thai palik pawl ra thlen tiangah an umhmun hman an rak ṭhawn thei lo. A dam khuasuak pawl le driver pawl khal an rak tlan hlo thluh ih palik an va thlen ahcun a thitu nunau cu a ke pahnih thing hngekiak in a rak nen ih tuahmawh aw tei pahnih khal motor sungah an rak um tiah an rel. Zin par ih rak ding motor cu mal lai vial a siat ih zin sir kuar ih a tlami motor sawn cu a siat sawprop zet. Mipa pahnih lakih pakhat sawn cu a hnakruh a kiak ih a lu khalah hliamhma a tuar ruangah Sangkhlaburi sizung ihsin Payolpol Payuhasena sizungah an transfer cih tiah police pawl in an rel. Dan lo ih Thailand ram sung lut mi 30 hi an zatein Myanmar rammi an si thluh ih hramlak zin ih an feh hnu in anmah hmuaktu truck motor pahnih in Thailand ramri ihsin a rak hmuak. Cangsualnak an ton ve tein damcak dang pawl le driver pahnih cun an tlansan thluh ih mithi le mahte senghawi a thei lo vial an run tan thu mi pahnih cun an rel. An motor nambat ihsin Thai palik in a neitu zinzoi an tum tiah Thai thuthangca pawl cun an ngan. Myanmar ram harsat tuk ruangah le rambuai ruangah nuntu khuasaknak semrem deuhnak hawl in a suk a so ah kan vakvai ih Thailand le Malaysia ram ah dan lo ih lut kan tam. Sualnak hranpa tuah sisi loin ram dan ah thil sual tuah kan si ih nunnak thap rori in mi khua mi ram ah hmel theih lo agent hnen in kan feh. Hnuaizin ih Malaysia rak feh dahtu Lairawn ih mino pakhat cun thilri phur in in phur ih a cak thei tawp in an tlan. Tipuan ih in khuhnak ah thawthawt ding hman kan nei lo. Ek ben in in ben ih vok phurhmi hman kan tluk lo. Ka rak dam khuasuak kha a mak ka ti lam, tiah a tontehmi a rel. Thilri hnuai le hnipuan ih khuh in an phurhnak ah thawpit ih thi khal kan Chinmi sung rori ah an rak um dah a si. A netabik ah California kangmei ah mi panga an thi zo, mi 180,000 an ṭhawnter. US dollar billion 10 hu vutcam ah an cang. US caan siar ih tlawngkai ni hnih ni zinglam nazi 10 le minit 30 ah Pacific Palisades ih suak thokmi kangmei cu tui thuthang ka timtuah rero lai tiangah cun hmun nga lai ah kangmei a suak thlang ih ramkang a si vekin zoksawh ih phalh a theih lo. Runsuah hnaṭuantu mi 13,926 rori an poksuak ih a kang zomi eka zat hi 29,053 a si. Cun inn 1,000 tlun a siat. Hi data hi mizan sun January ni 9 tiang ta a si. Meikang suahnak hmun pawl cu Palisades Fire an ti, cun Eaton kangmei, Haas kangmei, Lydia kangmei, Sunset kangmei tiin hmun nga ah a suak. Hrekkhat cun hmun ruk ah a suak ti tla an um. January ni 7 tiangah cun Palisades, Eaton le Haas kangmei lawng an suak nain ni 8 ni ah cun Lydia le Sunset kangmei in an run bet. Palisades kangmei ah hin mizan sun tiangah eka 17,234 an kang zo. Eaton ah eka 10,600, Haas kangmei ah hin eka 671, Lydia ah eka 348, Sunset kangmei ah hin eka 43 a si. Tui thuthang kan ngai rero lai caan ah tla hi cun tam zet an pung bet ding a si. US ram ah hin a khat tawkin kum li dan, kum thum dan hrawngah tuvek ih ramkang hi a suak ṭheu ih, 1970 kum hnulam ihsin US ram ih boruak sat lam hi degree Fahrenheit in 1.8 tluk ih a san bet ruangah tuvek ih kangmei a suah ṭheunak san a si, tiah kiangkap kilkhawinak lam ngaihventu pawl cun an rel. California kangmei hin mizan sun lam ihsi cun leitlun ih zuknung cennak hmunpi bik a simi Hollywood mual tiang a vun kah so vivo ih, California ih milar seli pawl in inn le lo tampi an caan. Cu pawl lak ihsin Mandy Monroe, Anna Faris, Paris Hilton, Billy Crystal, Spencer Pratt le Heidi Montag, Diane Warren, Cameron Mathison, Ricki Lake le Jhené Aiko ti pawl khal in an inn mankhung zetzet an hlo a si. Tui kangmei hin Hollywood ih kum voi laksawng peknak ding pawl khal a tibuai bai thluh ih Critics' Choice Award an pek dingmi khal zarh hnih in an dungsip phah a si. Cun Oscar laksawng peknak ding hrangih hmin lang deuh pawl an hmin list hrikthlakmi an phuannak ding ni khal ni hnih in an dungsip thu a tawlreltu pawl in an puang. Hi hmun hi leitlun ih artist le lemcang thiam pawl umnak veng a si ih, milian veng tiah an inn pakhat hi cawhrual in US dollar in million 4 le hrek man tluk hrawng an si ih, an sungral ṭheh a si. Los Angeles ih hlawn thil hlun retkhawmnak hmun piahṭaih Getty Villa khal hitawk hmun ah hin a um a si. Tuiṭum California kangmei ruangah hin sumtuah hnaṭuannak hmun ting thum hrawng cun nimthlatha an ngah thei lo phah a si. Helicopter, vanzam le kangphal mawṭaw pawl thawi tlun le hnuai ih heh le mang law ti rak phal rerotu an um lai ah, Pasadena ih tarcak lo retnak hmun lam khalah mahte ih senghawi a thei lo kum upa le damlo cak lo pawl, meikang phaltu pawl le palik officer pawl in heh tiah an rak thiar suak hnohno ve. Helicopter, vanzam le santhar thiamnak pawl thawi kangmei an phalh rero theinak san hi US ram hin kangphalbu pawl hi a ngai poimawh ih an hrang khalah budget hi a rak ret tam thei zet. 1980 ihsin 85 tiangah khan kum khat hrangah US dollar in million 14, 85 ihsin 90 tiangah million 41, 90 kum ihsin 95 tiangah million 63, 95 ihsin 2000 tiangah khan million 87, 2000 kum ihsin 2005 tiangah million 167 rori ah a run ṭhan thut thi. 2005 ihsin 2010 karlak ah million 324, 2010 ihsin 2015 karlak kum nga sungah khan million 237 ah a rung thlak sal ih, 2015 in 2020 karlak ah million 685. Tui 2020 ihsin 25 karlak ah hin million 868 budget an retsak a si. Khakha kum nga hrang ih budget si loin kum tin budget a si. Tuikum hi hrekkhat ih rel dan ahcun hi meiphalbu pawl hrang ih budget sung ih ta million 17 le hrek hi an supsak tiah an rel ih, an sung thu kan va theih lo tikah comment pek ding ka thei lo khai thil cu. US ih um kan Chinmi lakih milang cu pakhat a simi I Love Myanmar dintu le a neitu Pi Levi Sap Nei Thang cun USA hrangah cun tuihrawng cu riahsiat thlak zet a si. Nisuah lam kau ah vur thlipi a hrang ih, nitlak lam kau ah mei thlipi a hrang ih, kan sunralmi hrangah hin ka thin a nuam lo ngaingai. An himnak ding hrangah thla ka cam rero a si, tiah a social media status ah a tar a si. Kan Chin ram Laitlang le Lairawn ahcun kangmei an suah ve khal le inn kang asilole tlang kang tivek kan tong tlangpi ih poipeng tuk an thlen lem lo. Nikum kum hmaisa Tahan lam ih ral kan tlan lai khan Haikhawl khawlu ih sangvut lak cu ṭiaṭia ro nawn kha a pilpin an kang dah ih cucu tunai ih kangmei kan tonmi Lairawn ahcun a poi deuh bik cu a si. Kannih lam cu kangmei an suah khal le ngawpi tupi sung tivek an kang lem lo tikah a poipeng tuk lo ih US ram ih kangmei suak leuhleuh pawl hi tu le ngaw ihsi suak an si tikah tu le ngaw hring denden vun kang vel ceng hi a ṭihnung ngaingai phalh a har zet a si. Kangmei thuthang kan ngai lai lawlaw ah theihkauhnak ah leitlun ih kangmei rapthlak bik 10 an timi pawl kan vun zoh ta ding. A pakhatnak, The Great Fire of 1910 an ti ih USA ram Washington ih Montana, Idaho ah a rak si. 1910 kum ah khan ekah ting 30 rori an rak kang. Pahnihnak, Siberian Taiga Fire an rak ti ih Russia ram Siberia a si, 2019 kum tubaite a si, ekah ting 27 an kang. Pathumnak, Australia Bush Fires an ti ih Australia ram ah 2019 ih thil thleng a si, ekah ting 25 an kang a si. A palinak, Qingjangga Fire an rak ti, 1950 kum ah British Columbia ram Alberta ih rak kang a si, ekah ting 14 a kang a si. Panganak, Thomas Fire an ti, 2017 kum ah USA ram California ah ekah ting 281,893 a kang ral a si. Paruknak, Cedar Fire an rak ti, 2003 kum US California thotho ah ekah ting 273,246 an rak kang. Pasarihnak, Rush Fire an ti, 2012 California thotho ah ekah ting 271,911 a rak kang ral a si. Pariatnak, Cameron Peak Fire an ti, 2020 kum USA ram Colorado, Larimer County ah a si ih ekah ting 28,993 a rak kang. Pakuanak, Witch Fire an ti, 2007 kum US California thotho ah ekah ting 197,990 a rak kang ral. Netabik pahranak ah 2007 Greek Forest Fire an ti, 2007 kum ah Greece ram ah a rak kang ih ekah ting 180,000 a rak kang ral a si. USA ram san thuanthu ih kangmei nasa bik 10 kan vun zoh ding. A dem bik ihsin kan vun zoh ke, a pahranak ihsin Yarnell tlang kangmei an rak ti, Yarnell Hill Wildfire si, 2013 kum June ni 28 ah a si. Arizona ih Yarnell ah a rak si ih ekah 8,400 a kang ih mi 19 an rak thi. A pakuanak, Mendocino Complex an ti, 2018 kum July thla ih thil thleng a si ih California thotho ah Colusa, Lake, Mendocino le Glenn counties pawl ah an rak kang a si. Ekah ting 459,123 an rak kang ih mi pakhat a rak thi. A pariatnak, Dixie Fire an ti, 2021 July thla a rak thleng. California thotho ah a si, a hmun pawl ka rel lo ding, hmun li nga lai. Ekah ting 963,309 a rak kang ih mi pakhat a thi. A pasarihnak, Peshtigo Fire an rak ti, 1971 October ih thil thleng si, Wisconsin ah ekah ting 10 tlun a rak kang a si. Mi 1,500 tlun an rak thi. A paruknak, August Complex an ti, 2020 August thla ih thil thleng, California thotho ah a si. Tuiṭum vekin hmun nga ruk lai ah a kang a si. Kangmei ih kauh lam hi ekah ting 1032,648 a si, mi pakhat a thi. A panganak, Smokehouse Creek Fire an ti, nikum 2024 February, Texas ih thil thleng kha a si. Ekah ting 1078,086 a kang a si, mi 33 an thi a si kha. A palinak, Taylor Complex Fire an ti, 2004 thil thleng, Alaska ah ekah ting 33,592 an kang, mi pakhat hman an thi lo. Pathumnak, Great Michigan Fire an ti, 1871 khua hi hlan thil si. Michigan thotho ah si, ekah ting 25 a kang ih mi 250 hrawng an rak thi a si. A pahnihnak, The Great Fire of 1910 an ti, 1910 kum ṭhal ih thil rak thleng a si. Washington le Idaho, Montana ah a rak thleng si. Ekah ting 30 a rak kang, mi 87 an rak thi. A pakhatnak le a rapthlak bik, 1825 Miramichi Fire an rak timi 1825 ih thil thleng Maine ah a si. Ekah ting 30 a rak kang ih mi 160 an rak thi a si. Khati tiang kha mizan ih update thil thleng pawl a si. Neta update dang um khale ka run than leh tum ding hau khaw. Ka hngakhlap tinak cu si miah lo, update hi um nawn lo hram sehla ziamral ta hram seh ti hi ka duhthusam a si. Mi in siatnak an ton lai ih puhmawh rak hawlsak ciamco le rak direm si maw, fimcuh tak ih rak dem ti vek kha ka duh lo zetmi a si. Tuvek rambuai lai ah kannih khal kan zir ding pakhat cu kan neihsiah zaten hmunkhat ih burbun thluh ih ret lo thiam hi a si. Netabik ah Baibal bung cang pakhat ten kan siar tlang ta ding. Tlap le nget ih a siatsuah theinak le rukru pawl ih an bauh ih an ruk theinak hi leitlun ah nan sumsaw khawl hlah uh. Tlap le nget ih a siatsuah thei lonak le rukru pawl in an bauh ih an ruk thei lonak vancung ah nan sumsaw cu khawl sawn uh. Ziangahtile nan sumsaw umnak ah nan thinlung khal a um ve ding. Matthai bung 6 cang 19 ihsin cang 21. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.